Қазақстан таулы Қарабақтағы армян-әзірбайжан қақтығысының ушығуына аса алаңдаушылығын білдіреді. Бізге достас Әзірбайжан Республикасы мен Армения Республикасының жағдайы тұрақтану үшін барлық шараларды қабылдауға, күш құралдарын пайдаланудан бас тартуға және мәселені келіссөздер арқылы шешуге шақырамыз. Халықаралық ұйымдар алаңдарында жанжалды шешудің бейбіт жолдарын іздеуге көмектесуге дайынбыз. Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралар жөніндегі кеңестің қазіргі төрағасы ретінде кеңестің сенім шаралары пакетін пайдалануды ұсынамыз делінген сыртқы істер министрлігінің ресми сайтында.